Sound. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya bái beggún? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, muiyó gom así. Mui onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 14 tarík March 2024. Aikkafor mari Rohingya ókkol military training dito loigiyé hoóde hítararé mari félaiyé dé híinor babote, ar oinno Rohingya ókkol eskulot zadde héndilla Mog bagiye mari félaiyé dé híinor babote, ar kessú ziín niki Rohingya ókkol Bangladecór kemot asé, ítarar uore zulum ottasari ókkol ódde, ar Bangladecór midiya ókkole ARSAr hélaf héndilla kessú propaganda ókkol féladde híinor babote hoiyúm buli acá gorír. Foóila sátot Aikkafor mari zai, ziín Bormar military ókkole Rohingyar IDP kemot fara zai zaiyóre raitta raitta Rohingyar noujuwan fuain ziín asé ítararé goli goliyóre bola zuri dóri military councile loigiyé goi. Loi zonor baade taráre endilla military training dibolla, nizor farare hefazot goríbolla, héen hoiyóre Rohingya koum házar der házar foijjonto Aikkafottún training dibolla buliyóre loigiyé goi dé héçe bútottún. Ziyán niki goto hailla Aikkafottún ekkán buçok goríyóre 120 zon foijjonto Rohingya fuain ziínoré training diyóre, endilla aró training dibolla buliyóre, Ratidongor héçake fargarai bolla héndilla lizadde héçe. Ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítarar informer ókkol militaryr bútore asé dé, hítarar torfóttun hóbor donor baade Mog bagir torfóttun dhoóñr átiyar mariyóre, buthcó saf goríyóre fúçai donor zoriya 120 zon Rohingya híinor mari becadiya morigiyé goi buli hoiyé. Héndilla fúçai diyé dé héttun báciyóre hañsam mari óijje dé ziín lac asé héçe bútottun 97 zon foijjonto lac faiyé ziínoré héndilla tarár bafma asé dé hítarar torfóttun hás gorí Aikkafor IDP kemor mari ziín kemor zimmadar ókkol asé hítararé hóbor diyé dé tuáñrar fuain cuain ziín niki moijjé hítarar lac ókkol loi zogái buli hoiyóre militaryr torfóttun information diyé buli hoiyóre héndilla Aikkafottún uggúa Rohingyaye DVR or mari hóbor zanai. Ar military council ziín asé ítarar torfóttun Arkanor mari héndilla mukabela goríbolla Rohingya koumoré bola zuri dóri lizaiyóre maincór dhál hísafe estemal goríbolla buliyóre bola zuri ziín Rohingya ókkol loigiyé goi. Héçe bútottun mora 97 zon foijjonto nizor bafmar héçe dibolla buliyóre military councile hóbor diyé, mani iín dhoóñr zulum bola zuri Rohingya koumoré hótom goríbar moksód loiyóre ehón goijjé dé. Aikkafor mari 14 wan foijjonto IDP kemp asé, héçe 1 lakor uore Rohingya ókkol asé, héçe bútottun basi basiyóre 1500or uore foijjonto Rohingya loigiyé goi dé héttun aijja 120 zon foijjonto mari fúçai diyé dé héçe. 97 zonor lac faiyé, ar uin mora moijjé né naki ziyañta asé, iín odda hoi no fare, naki tará háñsuri ore ozi oinno mikká asé, naki morigiyé goi, yiánor odda héndilla hóbor battiri nái. Héçe bútottun ekzone louwe souwe héndilla louwor thalottún tilifún goríyore nizor maa baforé hoiyé dé, añáráre héndilla Mog bagiye hámla goríyore hótom gorí félaiyé, añára yó wafes aái fari né fata nái. Kintu lacór mare lou dholi diyóre, endilla lacór bútottún aññí tuáñráre e hotágan hoói didde buli hoiyóre, endilla bafmaré thelifón goijjé buli hoiyóre yó Aikkafottún uggúa DVR or ripothare hóbor zanai. Ar ziín niki military council asé, itará fara fara zaiyóre Ruáingga koumoré endilla honó rasta notáfan bon gorí diyé, héndillattún dóri dóriyoré lizar ar Ruáingga koumottú yó honó rasta nái de, tarár hotá nomanilé taráre 5 bosór ziyól maribó héen hoi dómki diyé de, e dhoóre military council e ziyán hoór híyan loiyóre tará zai ehón tarár lac góror mare aintí dá mockil ói zargói buli hoiyóre yó hoór. Ar héndilla zaga híinor mare lacólla buli zoonnán moot loi kélaiye fán óibo buli hoiyóre yó hoódde híanoré daházar. Kiyólla hoilé March macór 12 tarikká ziín niki military council asé hítara Mog bagir dormiyanir mare larái ókkol soledde héçe. Ziyán niki Rati Thoónor Angumar rasta asé de híanottún 120 zon foijjonto Angumar jeçíttun fargaráibolla endilla kucíc gorédde héçe buth córe Mog bagiye zaiyóre hámla gorí fúçai diyé. Yáni Mog bagiye yián Ruáingga koumoré warning hísafe diyé dé hondilla hoilé, Ruáingga ókkol military loi milódde ói gilé tuáñráre hótom gorí félaiyum. Endilla cúde bana Ruáingga koume saisiti honó héçe join óiye dé no, military council ottún bola zuri loi giyé goi dé, híinor mare tará zendilla hoór endilla gorédde, Ruáingga koumottún eddúr bol cókti nái dé nize baze nizor hókkoré loibolla nize tíaiti. Zendilla óbok goi Ruáingga koumoré zulumor tole rakíyoré endilla maincór dhál hísafe estemal goríbolla Mog bagiye sailé yó marer, din military council asé, itará yó maredde yiánoré daházar. Ódode duwár eskuilla fua, ziyán niki Padala buli hoiyóre Aikkafor fara asé, híanor eskulor mare emtahán dito giyé dé foóila din, yáni memaza piye goríyoré wafes górot aiyédde héttun, ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara 5000 mail duróttun dhoóñr átiyar ókkol maronor zoriya, 5000 mail no, 5000 mitar duróttun dhoóñr átiyar ókkol maronor zoriya goto hailla 12 baze 15 minotor mare duwá Ruáingga hé duror mare foronot becá bicí zohóm óiyoré endilla dhaktahánar mare foran giyé hoódde yiánoré dahá giyé. Ar héndilla eskuilla fua duwá ziíne emtahán diyoré wafes aiyédde héçe Mog bagir torfóttun hámla goijjé dé híanolla buliyoré militaryr Aikkafor mare asé dé dhoóñr dhoóñr zimmadar ókkolor dá zaiyoré tarár hálot ókkol saáiyoré híinor hélaf endilla action loibó buli hoilé yó honókka dá sóiyi action loi faredde yó dahán no za. Ar ódode zeén niki military councilor torfóttun Februaryr 29 tarikká Borbazaror mare hámla goijjé dé héçe, zeén Ruáingga dá Mog bazaror mare endilla miyaiya zuaiya asé dé héçe foronor zoriya bekosúr Ruáingga Mog 12 zon hé duror mare mori giyé goi, ar becá bicí zohóm háiye dé 30 zon, ar aitta zohóm háiye dé 50 zon, kula hale 80 zon hítarar becá bicí bazaror mare dhoóñr átiyar foronor zoriya nuksan óiye. Ar dibá niki UN OCHA r torfóttun riport mutabek héçe bútore Ruáingga ókkoló asé, ar endilla Mog ókkoló asé, ziín Ruáinggar nam asé, iínoré endilla pothing goittó no dé, cúde bana dui zonor nam faa giyé. Ek lombor mare Mahámmod Husen, Bassara hoóde fara yíanor, ar ekzon Majida Begom, 35 bosór, Kúnthi Yekwa ziyán niki asé yíanor. Aró endilla becá bicí Ruáingga ókkol bazaror mare zohóm háiye, ziínoré dabai ocúd goittí dá becá bicí mockil ói zargói. Ar hítarattú honó ham hozzo no tónor zoriya becá bicí duk tokolifor mare zindigi gorér. Ar ziín Mog bagi ókkol asé, hítara ódode ziín Arkanor Bormar midiya ókkol asé, ítara duniyar muúntu lifi dedde. Arkanor mare military torfóttun ziín bola zuri military golaibolla kucíc gorér héçe no goliyóre, Mog bagiye kontrol goré dé zaga híinor mazé zaibolla hoiyé buli hoiyé, ar héndilla Irrawaddy News asé dé íbar mazé Mog bagiye Ruáingga ókkololla jonnotor ofar goijjé buli hoiyóre héndilla goríyóre likké. Yáni ki Ruáingga ókkololla jonnot ofar goijjé buli hoiyóre héndilla Irrawaddy News or mazé likké dé yíanor yó dahá giyé. Kintu Ruáingga koumoré Moge faileyó zulum goré, ziín military council asé, ítarar torfóttunó zulum goré. Ehá Ruáingga koumor azadilla hudún din Ruáingga koumor bútottun átiyar dóijje dé party ókkol asé, héndilla Arakan Rohingya Salvation Army asé dé, ítara dá, ziín niki Mog bagi asé, ítara duní party miliyóre, ARSA dá Mog bagi miliyóre, Ruáingga ókkolóre dalali gorí bidecór mazé foóñsaiyóre, becá bicí thiañ foicá hamar buli hoiyóre, ziín Bangladecór uggúa online news Dhaka Tribune hoó dé íbar mazé likké dé yíanor yó dahá giyé, kiyólla hoilé etodin ítarar torfóttun ki ki bodnam goríyum, Ruáingga koumor uore hondilla dak ókkol lagaiyum, iínoré báfiti báfiti akerkar yián faiyé dé yíanor yó dahá giyé. Kintu sailé Ruáinggar kemottún ziín niki Ruáingga ókkol oinno decór mazé foóñsar, ziín Ruáinggar kemor mazé héndilla Bangladecí ókkol asé, ítara dalali gorédde yían dahá zar. Ar dalali goríbar cómot mazé Ruáingga ókkol Bangladecór ziín border guard fulic ókkol asé, ítara zodi zaito nodedde óito gile honóttor mazé ekkán buçódda zai nofaré, kintu Bangladecór border guard fulic híine thiañ hónor zoriya Ruáingga ókkolóre dalali gorí farer. Ar ziín niki riport likké híbattún saádde óito gile Mog bagiye Bormár héçagottún fargarar, ARSA-ye Bangladecór héçagottún fargaraiyóre Ruáingga ókkolóre Malaysia, Thailand híkka foóñsar buli hoiyóre yó héndilla tará riportor mazé likké, ítara tó bódilla goríyóre likké, ziín niki ukiyar Human Trafficking Prevention Committee asé dé híbar General Secretary Abdul Hamid hoó dé híbar torfóttun hoódde becá bicí Ruáingga ókkol doriyaré cross goríyóre Malaysiar uzu zargói, ar héndilla ziín niki gang ókkol asé hítara manúic ókkol trafficking gorér. Eçé sailé Koksbazar elakar mazé gunda party, dahait party ziín asé ítara iín gorédde. Híinor nam nozanór zoriya aró Bangladecí dé hísafe tarár nam nohoóiyoré ARSA ekkán mochúr óiye dé, yíanor namoré solaiyóre ítararé edda basaibólla kucíc goré zendilla óbogói. Mor fuain gom ar zonor fuain hóraf en hoiyóre yíanoré daháibólla kucíc goré. Aró héndilla Bangladecór Koksbazar kemottún uggúa ódode kemor mazí bóle Muhibullah hoó dé híte, Muhibullah nam, ítar torfóttun boyan diyé buli hoiyóre yó likké. Ítar torfóttun hoódde Malaysiar mazé Ruáingga ókkol foóñsai dedde becá bicí asé. Ehón yar age yó 300 foijjonto Ruáingga fargarai diyé, aró 700 foijjonto fargaraibólla ítara entezam goijjé. Ar Malaysia zaibólla bóliyóre ekzonor fisé 3 lak thiañ foijjonto Bangla thiañ de. Ar híinoré beca diyé entezam gorédde ARSA-ye, híin ar Bormár héçagottún ziín niki Arakan Army asé, ítara mili zuliyóre tará dalali gorí thiañ foicá 3 lak thiañ dóri loiyóre ekzon Ruáingga héndilla fargaradde buli hoiyóre Muhibullah hoó dé ítar torfóttun hoódde yíanor yó dahá za. Ar Muhibullah hoó dé híte yar age hoçé gile dún Ruáingga mori zargói dé yá, héndilla ARSA-ye gorédde óito gile íte sóbut ottór loi etodin kiyá node? Ehón zettót mazé oinno gengor bolbola óiye, Bangladece ARSA-re saf gorédde héndilla thaimot mazé, ARSA-r golti ókkol tuadde héndilla thaimot mazé kiyólla hoór? Iín hudún point loiyóre, siyasi point loi hudún ham gorédde híinoré Ruáingga koume zodi andeká gorédde óito gile Ruáingga koumoré foóñsaiyóre Ruáingga koumoré héndilla hé duror mazé hótom goríbar rasta becá bicí boni zaibogói. Kiyólla hoilé Ruáingga koumoré foóñsai féledde óito gile foóñsa koum híin, fuk koum híin, zendilla Bormár militariye fuk ar Bangali foóñsa ókkol héen hoiyóre dinoré maille jonnotot zaiba héen hoitó de híanor dóriya Ruáingga koumoré Arkanor mazé jenosaid goijjé de híba mutabek ódode Ruáingga koum ziín niki asé, ezzon zodi sóiyi hókkor abas dedde óito gile íte ARSA boni zagói. Sóiyi zodi koumor hókkolla matedde óito gile híte ARSA boni zagói. Ar Mistar Muhibulláre maronor moksód ek lombor mare héttu sabet óde kiyólla hoilé, kemor mare kontrol hoóñkka gorí faribó, honókkada zatir uore, honókkada zagar mare nizor kontrol luwa foredde óite gile, fozzat golai diya foredde óite gile, ar honókkada zagar mare pawarful zendilla óiye de óite gile, koum uggúa ettefak óiye de óite gile, koum híbare bák gorí di ki hammán gorá foribó, koum híbar dhoóñr uggúa lidar yáto izzot goréde manúic híbare zodi mari félaiyóre uitará ódode dháke asé de hítarar zodi bazai di faredde óite gile, hítarare hótom goitte asan, kiyólla hoilé fura komiuniti só tarare hótom goríbolla razi óibo de yíanolla. E zibá niki divide and rule asé, yáni ki agottú bák goró, baade hókumot goró. Ibáre estemal gorí Ruáingga koumoré hótom goríbolla kucíc goró. Aró endilla kemor mare geng ókkol asé de ítara raitta raitta Ruáingga koumoré tarafi bodi aiti héndilla héçe zulum gorér. Hóduk gún mara dóra gorér. Zendilla riport ókkol nam hoité ar córom lager tarar. Hé hísafe nam uddá hoité mone nohór, héndilla zulum ottisari ókkol gorér. Ar hóbor hoi hoi táile noóibo to. Tará maron, añára hóbor hoón, iín óilde Ruáingga koumor zindigi óibo de né. Aijjó thaim asé, Ruáingga báiyain beggúne buzí aibá buli acá gorí. Ar ziín niki añárar ziín niki Ruáingga bisoiya lidar buli hoiyóre asé, ítara kemor mare ehón giyé de hálot zana giyé, kiyólla hoilé yar age Mog bagir loiyóre mocora goijjé de iínoré kamiyab goríbolla ar Bangladecór armidda miliyóre Bormar héçe ziín niki kem ókkol bañdir, iínor yó saibar entezam asé hoódde, yíanor yó zana giyé. Yíanolla ziín kemor báiyain asó, ítara nizor hók furafuri dedde óite gile zaiba, noóile bolazuri baijja baijja lizadde óite gile honóttor mare nozaiba. Kiyólla hoilé tuáñrattún za foredde óite gile kanuni zaiba, bekanuni ekzonó nozaiba buli acá gorí. Añárar Ruáinggar hóbor gín saiyó de yíanolla becá beci cúkuriya. Añárar Ruáinggar hóbor lagatar montú saité mone hoódde óite gile añárar YouTube channel subscribe goró, Facebook page ore like goró, Twitter ore follow goró. Ar añárar Ruáinggar DVR News ore fosón goródde óite gile ar membership loito mone hoódde óite gile channel or ziín niki logo asé, logor dhákottú ziyán niki join button asé, yíanor mare sibiyóre héndilla DVR News or member ó boni faribá. Onorá zodi héndilla bointo soódde óite gile. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.